Hkristu a tsawra ai RVA Jinghpaw lamang hpe hkap n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni na akyu hpyi sumru yu na ga baw hpe, Abiding Through Obedience, Karai Kasang a ga hpe madat mara let asak hkrung ai lam, ngu nna la ga. Madat mara ai ngu ai myit lachyum gaw, n kaja ai ngu ai lachyum hte ka-up da hkrum nga ai. Madat mara ai lam hpe myit ai shaloi, anhte gaw ra sharawng ai lam shing n rai, ra sharawng ai n lawm nna, bungli langai ngai hpe galaw ra ai, ngu ai hku nna hkam la ga ai. Yesu mungkan ga ntsa hkawm sa ai shaloi, shi gaw grai shai ai madat mara ai sak hkrung lam hpe gun hpai dan nga ai. Sumsing lamu na kawa hpe madat mara ai lam gaw gara hku rai na hpe Yesu a prat kaw nna madun dan nga ai. Karai Kasang a ga madat mara ai ngu ai gaw, anhte hpe kup tsup ai hku galoi mung tsawra ai, anhte a Karai Kasang hpe tsawra myit hte ap nawng daw jau ai asak hkrung lam hpe lata la ai lam rai nga ai. Yesu gaw kasa Yawhan a laika, daw kaba 15 daw kaji 9 hte 10 hta, Wa ngai hpe tsawra ai zawn, ngai mung nanhte hpe tsawra made ai. Nye a tsawra ai hta nga nga mu. Ngai gaw nye Wa a ga masum hkan shatup nna, shi a tsawra ai hta nga nga nngai zawn, nanhte mung nye a tsawra ai hta nga nga na marin dai, nga nna tsun da nga ai. Karai Kasang anhte hpe madat mara na matu shaga ai shaloi, shi a myit masin hpe anhte malap kau ga ai. Yesu gaw shi a kawa madun dan ai tsawra ai myit hpe bai htan let, shi a prat dai kawa a tsawra ai myit hta sak hkrung nga ai. Shi a prat hpe lit nga ai majaw n re ai sha, shi hta nga ai kawa hte shi a hkuhkau ai lam a sutgan kaw nna, Karai Kasang a ga madat mara ai hku sak hkrung wa ai. Bai nna, Yesu gaw anhte hpe mung dai zawn galaw na matu sha tsun ai. Shi zawn, sumsing lamu na kawa hte sum htum ai hkuhkau lam hta nga lu na matu, anhte a prat a npawt nhpang hku nna, tsawra myit hpe hkap la let, jaw ya ai lam de anhte hpe tsaw shaga nga ai. Luka daw kaba 10 kaji 27 hta, Yesu gaw kaba dik htum ai tara ni hpe tsun da ai gaw, na a Karai Kasang Madu hpe, na a myit masin mahkra hte, na a wenyi mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a dinghpu wa hpe, na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, nga nna tsun da nga ai. Anhte a Karai Kasang a myit masin gaw, lit nga ai shing n rai, n ra sharawng ai, hkungga jaw ai prat de masa de n shaga ai sha, Hkristu hta anhte hpe madun dan ai tsawra myit kaba hpe, mungkan ting hpe bai htang jaw ai prat masa de shaga la ai gaw, gade daram mau n ma re nga ai law. Karai Kasang gaw, na a man e tara ni hpe sha tawn da ai n re ai sha, hkuhkau lam hpe she yaw shada ai lam hku nna tawn da ai. Shi gaw na a myit masin hpe lakawn lanawn let hkan dam nga ai. Tinang hkum hpe myit dik shangun ai lam ni hta sha shingkrup da ai mungkan hta, Karai Kasang gaw anhte hpe anhte a lit kaw na pru wa lu na matu hte, kaga masha ni a matu tinang a asak hkrung lu na matu lawt lu shangun nga ai. Gumrawng gumtawng ai lam ni hte ka-up da ai mungkan hta, Karai Kasang gaw anhte a sumsing kawa hta nga nga ai kashu kasha ni byin tai wa hkra, galai shai ya lu ai atsam nga ai, shi a nsin ntsa tinang hkum hpe n gawn n sawn ai, tsawra ai myit hpe ru jaw ya nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a hkan da ai ga ni hpe hkan sa nga mu. Karai Kasang hte kaga masha ni hpe myit masin mahkra hte tsawra ai sak hkrung lam hpe lata la u. Karai Kasang a mauhpa tsawra ai myit hpe htan ai hku nna, shi hpe madat mara ai hku asak hkrung na matu lata la u. Bai nna, Hkristu hta nang hpe madun dan ai tsawra ai myit hte kaga masha ni hpe daw jaw ai kaw nna lu la ai atsam, yaw shada lam lawt lu na hpe mutdan malu hkra shagu u. Ya tsin sha akyu hpyi tsun mayu ga. Karai Kasang a mungga hpe myit tsun mayu ai shaloi, tsawra ai myit hte sak hkrung hkawm sa na matu, shaga la ai lam hpe hkap la u. Sumsing lamu na kawa a tsawra ai myit hpe hkam la lu na matu aten jaw mu. Dai ni tsawra ai myit hte sak hkrung hkawm sa lu na matu, chyoi pra ai wenyi hpe hpyi la u. Dai ni na aten hta na a ningrum ningtau hpe gara hku grau tsawra lu na kun? Na a kaja dik htum manang, bungli manang, nbu ni hpe gara hku tsawra lu na kun? Dai ni nang hku nna, Karai Kasang a tsawra ai myit hpe ru jaw na matu, Chyoi pra ai Wenyi hpe hpyi nem mu. Shiga madat nga ai ni yawng hpe, Chyoi pra ai Wenyi shi a simsa ai chyeju jaw ya nna, tut e bau sin ya u ga law. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaban chyeju gaw, nanhte yawng nga ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.